Rubin, mae'n ddechrau ymgyrch newydd i'r tîm Dan un yr Hugain. Siw mae'r wythnos ma wedi mynd? Ie, yeah, wel, ni cael dod, ni'n mynd lawr y bari sy'n gwybod ysdi gweld, cael fach o hwyl ar y traeth. Ond, ie, yeah, mae pawb yn cyffroes, really, am y campaign ma, really. So. Gweld y lluniau nawr chi'n ymlacio ar ynys y bari. Pa mor bwysig yw hwnna'r camp fel un? Pa mor braf yw ar ddiwedd tymor? Ie, oedd yn nais i gweld y boes eto, oedd yn dechrau ddau yr wythnos, really, droi ar y traeth, like, so. Ni cael quite a couple of games a fach o hifynia, so pawb yn hapus, really. So. Dechrau gyda Denmarc yn yr ymgyrch yma. A edrych ar y profiad sydd gyda nhw, pa mor anodd yw'r gêm yna cyntaf yna? Ie, bydd yn gêm galed, obviously, maen nhw'n y rank gyntaf yn y grŵp. Ond, mae'r boys da confidence, really. O'n i wedi cael open yta. O'n i wedi chwarae'n really dda yn y dda gêm yna. Mae pawb yn hyderus, really, i'r gêm. So. Gyda'r grŵp fel ma fe, wedi gyda'r dechrau tair gêm oddi cartref, beth yw'r gobeith i Gymru yn gallu cyrraedd? Wel, mae pawb, fel fi wedi dweud, mae pawb yn hyderus iawn. Fi'n credu bod ni'n gallu mynd trwy. Ond mae'r gêm cyntaf yma'n mynd i bod yn galed iawn. Ond os o'n i'n dechrau ar y ffordd gywir, bydd dim byd really yn ffordd ni. Really. So, fi'n really edrych mlaen am y gêm a gobeithio bod ni'n gallu cael y result gywir a dechrau ar y safle gywir. So. Ail camp yn olynol i ti gyda'r tîm Dan un yr Hugain. Faint ti'n mwynhau y rôl mwy senior yn y camp? Ie, fi'n enjoyo, really. Mae fe'n fach yn wahanol o beth fi wedi experience o y cwbl o fynd ddiwethaf bod yn y boi ifanc, really. A hynna'r fi'n ôl ar Dan 21, a fi'n mwy experience. Mae fe'n gwahanol i ddweud y gwir, ond fi'n really enjoyo. So. A gyda ti ar ochr arall, chwaraewyr ifanc iawn o dan o ti, sut ydy ti'n trial helpu nhw ar hyd? Fi jyst yn bod hun yn fi siarad o pawb a mae'r boes yn really dda, really. So ni gyd yn siarad yn gilydd, ni gyd yn ffrindiau, so does dim fel, mae'r boes ifanc, mae'n boes hyn fan hyn, ni gyd yn cymysgu mewn. So, yeah.